न पुण्यं न पापं न सौख्यं न दुःखं न मन्त्रो न तीर्थं न वेद न यज्ञः अहं भोजनं नैव भोज्यं न भोक्ता चिदानन्दरूपः शिवोऽहं शिवोऽहं चिदानन्दरूपा शिवोऽहं शिवोऽहं चिदानन्दरूपः शिवोऽहं शिवोऽहं. No virtue or vice, no pleasure or pain. I need no mantras, no pilgrimage, no scriptures or rituals. I am not the experienced nor the experience itself. I am the form of consciousness and bliss. I am the eternal Shiva.